Kita salawatan yuk. Nabi kita dilahirkan di negeri Makkah yang dimuliakan. Di malam Senin qaul katakan ketika fajar diterbitkan. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. 12 itu tanggalnya, Rabiul Awal itu bulannya, tahun gajah itu tahunnya, 571 Masehinya. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Banyak keajaiban terjadi di saat lahirnya sang Nabi, seperti padamnya api bersih yang disembah orang Majusi. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Abu Lahab hanya sekali bergembira lahirnya Nabi. Tiap malam Senin Allah beri ringan di neraka Nabi. Begitulah Allah memberi pada yang senang maulidnya Nabi. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dalam Quran dalil yang kuat, Allah dan malaikat bersolawat pada yang mulia Nabi Muhammad, penolong umat pembawa rahmat. Wahai mukminin dan mukminat, mari berbanyak baca solawat. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Baca solawat dapat pahala walau tak ikhlas ataupun riya, juga menjadi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat. Jawab salamnya yang semangat. Iwak karing cacapan asam, nyaman bener diulah lauk makan. Ulun doakan nang paling nyaring menjawabi salam, mudahan hutangnya lunasan. Berarti itu hutang lah. Ayo iwak karing cacapan asam, nyaman bener diulah lauk makan. Ulun doakan nang nyaring menjawabi salam, mudahan hidupnya suksesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Habibir Rahman wa Fatihil Jinan wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim, para asatidzah, segenap tutuha masyarakat yang kita muliakan, tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, mobil khusus para pejabat pemerintah baik dari sivil, TNI maupun Polri. Alhamdulillah hadir, pembakal kita ada, camat kita ada, anggota DPR kita ada, Masya Allah komplit, Alhamdulillah. Serta yang ulun banggakan segenap para panitia penyelenggara yang menjadi wasilah berkumpulnya kita di acara malam hari ini. Dan yang sangat ulun banggakan pian-pian sabarataan, bapak-bapak, ibu-ibu, kakak-kakak, ading-ading, acil-acil, nining-nining. Tuh nining tuh nini-nini, bahasa keren wah ini nining-nining. Semuanya yang ulun muliakan, mudah-mudahan kehadiran kita malam hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah. Kehadiran kita malam hari ini jadi penyebab Allah menghapuskan dosa-dosa kita. Kehadiran kita malam hari ini menjadi penyebab Allah mempercepat mengabulkan hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah, dengan berkat Rasulullah, malam hari ini kita berkumpul, ditakdirkan ada di tempat ini. Ulun sampai ke sini, pian sampai ke sini. Ulun kadang menyangka, artinya mamadahi Pak Camat tadi, ternyata ada tanda-tanda kehidupan. Setelah sepanjang jalan tidak melihat adanya tanda-tanda kehidupan. Sawit sapanjangan. Alhamdulillah tak masuk ke sini banyak sekalinya nusianya. Alhamdulillah. Dan ini kan pertama kali ulun sampai ke Mangkalapi sini. Ulun kada pernah sama sekali, mun di Lasong, Binawara, Kepayang itu kan bisa, tapi sampai ke sini belum pernah. Nah ini puga malam hari ini, puga sampai ke sini. Hanyar sampai inggih puga. Inggih, alhamdulillah. Nah, Bapak Ibu sekalian, kita berada di dalam bulan Maulid. Bulan yang dikenal sebagai bulan dilahirkannya insan paling mulia. Saat hari Senin ketika Fajar Shadiq tanggal 12 Rabiul Awal bertepatan tahun gajah, urang bahari itu belum ada berisi tanggal. Jadi bila mananggali sesuatu itu dinisbatkan kepada sesuatu yang paling viral tahun itu. Tahun di mana Nabi kita Muhammad lahir, peristiwa yang paling viral saat itu yaitu peristiwa pasukan bergajah dipimpin oleh Abrahah ingin meruntuhkan Ka'bah. Itu yang paling viral. Kejadiannya 50 hari sebelum lahirnya Nabi kita Muhammad. Karena Nabi dilahirkan di tahun itu, maka tahun itu disambat dengan tahun gajah. Karena bahari belum ada tanggal hijriyah, itu belum ada. Orang Arab belum ada berisi kalender hijriyah, belum.
Masehi sudah ada, Hijriyah belum. Makanya angkanya Masehi lebih banyak daripada Hijriyah. Masehi kita sekarang 2024, sedangkan Hijriyahnya baru 1446 Hijriyah, karena pembuatan tanggal Hijriyah itu jauh terudi. Kalau penanggalan Masehi, Nabi dilahirkan hari Senin tanggal 22 April 571 Masehi. Jadi Nabi lahir di bulan April. Ada yang lahir di bulan April? Ada? Boleh acung tangan? 1, 2, 3, 4, mana nih? 5, 6, 7 aja leh. Berarti banyak Oktober kah nang lahir? Ujar Pak Bu ujar bubuhan ahli nang meneliti, orang lahir di bulan April tujar cenderung sifatnya mirip kepada Nabi Muhammad. Orang nang lahir di bulan April itu di batang tubuhnya itu didominasi oleh dua sifat. Satu, lemah lembut. Dua, panyayangan. Itu tak. Jadi beruntung nang lahir di bulan April. Ulun alhamdulillah lahir tanggal 23 April 1992. Bulan April. Jadi ulun merasa ulun ini lemah lembut orangnya. Merasa aja kayak itu, nah ulun ini orangnya panyayangan. Nggih, ulun panyayangan. Apalagi ulun melihat binian tuh kada belaki, ulun sayangi bener pian. Layau. Ya layau tadi. Ulun bingung Pak malam ini acara lakian ke acara binian kah? Lalakiannya tidak kelihatan. Kakak ini hana lakiannya seiniannya, biniannya lete. Noh. Binian menguasai lahan malam ini nek. Tapi kada mustahil lalakianai. Inilah fenomena mendekati kiamat. Karena Rasulullah bersabda di antara tanda kiamat yang disebut Nabi 6 buting, 2 nang disambat Nabi yaksuran nisa wa yakillar rijal. Banyak binian, dikit lakian. Perbandingannya hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid. Binian 50, lakian 1. Itu kacamata mendekati kiamat. Kira-kira di kecamatan Kapayang nih sensus penduduk banyak lakian ke banyak binian? Banyak binian ya camat. Ini data-datanya ada di kantor kecamatan. Nah kawa didustai. Dan ini tidak hanya di Kapayang sini, di mana-mana sekarang muka bumi ini mayoritas bibinian. Dan ini tanda kiamat sudah parah. Allah itu menzohirkan bibinian supaya banyak mendekati kiamat. Caranya gampang Kalau ada 5 bibinian nang beranak, 4 melahirkan jenis kelamin bibinian, 1 melahirkan jenis kelamin lalakian. Perbandingannya tuh jauh benar. Angka kelahiran bibinian makin banyak dan angka kematian untuk laki-laki makin banyak. Biniannya banyak lahir ke muka bumi, lakiannya banyak matian. Akhir zaman ini lakian jarang panjang umur, handap-handap. Yang disebut Nabi handap-handap itu lantaran faktornya ada juga. Sayati 'alan nasi zamanun yakunu halakur rajuli ala yadi zaujatihi, janabi. Satu masa akan terjadi mendekati kiamat kepada umatku, kebinasaan laki-laki di tangan bininya. Nabi menyambat pertama zaujatih, bininya nama membinasakan. Walaupun hadis itu ada sambungannya, wa waladihi wa abawaihi wa waladihi, ada sambungannya.
Tapi yang pertama disambat Nabi zaujatih, binasa seorang laki-laki di tangan bini. Laki yang banyak handap umur mati gara-gara serangan jantung, mati gara-gara stres karena ditekan oleh bini. Dan ini kenyataan ibu-ibu. Laki itu tohok di mamai stresinya. Atau pian tekan, pian bakahandak supaya hajat pian dikabulkan oleh laki. Sedangkan laki tidak memiliki kemampuan. Inya stres boy. Asal pian tahu aja. Sifat lalaki nang baik kada nyaman perasaan bila kada ngabulkan kehendak pian. Kayak itulah laki nang baik tuh. Pian memaksa terus, inya kada mampu, stres boy. Ya tensi naik ke 200/170. Stroke langsung barangnya. Nah kalau bapak-bapak lagi, akhirnya lalakian ini kebanyakan pikiran, ja orang kalua kapala besamut ya. Kapala besamut, jer ulun kada lagi besamut besalim bada. Saking hibaknya kapala ini nah pikiran. Nyanyok, maok, ngucai, camuh, mamau, galau, stres. Lalakian tuh kayak itu akhirnya menjadi pikiran nang kada nyaman ini maulah penyakit. Aku ini jadi dokter kada percaya. 80% penyebab penyakit itu pikiran nang kada baik, pikiran nang kada nyaman. 20% hanya faktor makanan. Makanya bila pikiran kita nih bagus, sehat-sehat aja awak. Kurehing-kurehing aja. Lihat orang tumun pikirannya nyaman, orangnya tuha terlihat anom. Pikirannya nyaman. Coba lamonnya pikiran kusut, awak anom kelihatan tuha. Nyamaok pikirannya. Itu bang. Nah makanya ulun berkehendak nih, bercita-cita mudahan artinya binian kita nih kawa memahami keadaan. Dalam artian tolong jangan maulah kami stres. Silahkan pian berkehendak, tapi ukur ekonomi laki itu mampu kada? Ini betagih nukar motor, nukar mobil, kayak nukar wadai. Tukarakan kada aja, kada nukarakan berarti kada sayang. Dikira nang semudah membalik telapak tangan kah nukar mobil? Jaka duitnya nang betuyok kada apa-apa. Ini duit sejempel pirut kada ada bisi. Kayak pahana nukarakan mobil. Nah, berpikir-pikir bibiniannya, kami paham hendak menyenangkan pian, tapi tolong pian mengerti keadaan kami saat ini. Tolong dimengerti, tolong bibiniannya dimengerti. Jangan maulah kami stres. Kecuali dasar pian bakahandak kami lakas mati ha. Aku guru aja, akor aja abahnya tercapat mati nyaman ku balaki basa. Dasar camoh bini nang ini. Tolong dimengerti boy. Jangan sampai kita nang kayak itu tah. Harus mengerti keadaan. Nah, faktor inilah akhirnya Bapak Ibu menyebabkan binian ini mayoritas di muka bumi. Akhirnya bibinian ini menguasai alam. Banyak bibinian, lakian tinggal sedikit. Dan ini fenomena mendekati kiamat yang disebut Nabi di dalam hadis dan bersesuaian dengan realita yang terjadi di lapangan. Bersesuaian karena Nabi itu as-sadiq al-musaddaq. Nabi itu orang nang bujur dan dibujurakan. Apa nang disambat Nabi pasti jadi kenyataan. Dan makanya rancak lo ulun mahimbau mulai dahulu. Nih alam nih jo ulun sudah kada seimbang lagi. Kebanyakan binian. Lakiannya kadikitan kada cukup bagi buah kada cukup. Oleh karenanya ulun maharapakan nah mudahan artinya lalakian nih kawa babini 4 berataan. Inggih ulun tuh maharapakan benar kayak itu nah. Kalau perlu suatu saat kena ada perda peraturan daerah yang mewajibkan lalakian minimal babini 2. Kayak apa bo kayak apa bo akor aja kah kada akor lah. Astagfirullah.
Coba Bu, dibuka pikiran tuh, dibuka sedikit. Jangan bapandir pakai nafsu, jangan. Pian bapandir tuh harus membijaksanai sesuatu. Ulun mengajak pian berpikir bijaksana Bu. Jangan membawa ego tuh dilepas. Kita ini sama-sama ingin menyeimbangkan alam kayak itu nah. Kada kasihan kah pian melihat kekawanan pian nang belum belaki? Kada kasihan kah? Ni lakian ni sedikitannya kada cukup bagi mun seikong. Kada kasihan kah lawan kekawanan pian nang belum belaki? Coba pian tuh belajar prihatin Bu lawan kekawanan. Kasihan inya kada belaki. Seorang nyaman bisi laki. Cobalah berpikir yang bijaksana. Ayo bekerja sama yuk. Ya Allah, binian nih karasnya. No, kayak itu. Kayak itu tuh palang merah sudah itu. Ada kawan apa-apa lagi itu. Itu mun kereta api dasar ditutup sudah itu. Jadi napa bila laki babini pulang napa? Sumbaleh. Oh, pian tangkap polisi menyembelih laki. Itu melanggar pasal 338 ayat 2 KUHP itu. Bisa jadi jatuh pasal 340 pembunuhan berencana. Bisa jadi itu. Oh, ada gegempangan bibinya pun. Kenapa? Oh, kada kawat. Pokoknya burungnya kami gunting guru aja. Allah. Sama itu ngarannya KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Dalam 24 jam tangkap polisi pian itu. Sadar boy, sadar. Laki itu titipan Allah, hari ini dititipakan kapian, isok bisa eta ka urang. Sadar boy, sadar. Ya Allah. Pian handaklah bo, laki pian kada takalain. Handaklah. Resepnya 3. Bila hendak laki kada takalain. 1, matanya dimanjakan. Apa nang laki itu katuju melihat itu nah dipakai hadapan laki. Rumusnya kayak ini nabo. Laki ini amun orang normal paham agama pasti kesenangannya bila di luar rumah bininya nutup aurat. Jadi jadikan diri pian itu bila di luar rumah layaknya wanita hadramaut, sedangkan di atas ranjang layaknya wanita Hollywood. Paham ibu-ibu? Jadi pian guring tuh buaya pakai baju haram. You can see nang talinya nang halus banget gitu. Bah tuh beluang-luang pulang di sini nang. Itu. Jadi kayak Hollywood kala mun kada Hollywood, Bollywood boleh juga, India. Nah kayak itu buaya mata laki dimanjakan 1. Kenapa lalakian matanya bisa jelalatan, bininya kada bisa memanjakan mata laki. Mun lawan orang iya aja pang bemanja-manja. No di TikTok kelihatan gunung kambar. Sakali hadapan laki betutup rapat tuh hungang ngarannya. Orang hadapan laki itu nang bebuka kayak itu, lalu laki itu asa kayak apa kayak itu nah. Kayak asa nang kayak apa kayak itu nah. Jadi mata laki dimanjakan 1 tuh buat resepnya. 2, parut laki dikanyangakan. Apakah tujuan laki pian masakiakan? Walaupun sebenarnya pian tuh bemasak kada wajib, tapi ada nilai plus bila pian memasakakan laki. Lalu laki ini merasa, oh masakan biniku dasar kada ada orang bejual. Nyatai, inya kada bejualan. Nyatai aja nyambung di bawah. Paham pang orang leh parakwan halebiyo. Artinya nyaman bener. Yang dikangeni laki saat laki di luar itu masakan bini boy. Yang ulun harap itu pian bisa ke itu. Ada 1 masakan pian yang bikin kangen suami ingin cepat pulang. Harusnya kayak itu. Makanya jer ilpi sukai sih bahari. Aku kada takutan lakiku kemana. Mana mungkin suamiku pulang ke rumahmu
kada mungkin JLP Sukaisih lakiku tak ke rumahmu tanpa kau suguhkan, tanpa kau hidangkan gula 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 gula. Nah, ada gula-gulanya gitu nah. Ciri khas ampun LP Sukaisih, kada mungkin lakiku tak ke rumah orang karena ada nadi kangen nih di rumah. Itu maksud ulun buah. Bisa-bisa pian liur kada sama. Liur kada sama. Nang ketiga supaya laki kada tak lain, nang dalam salawarnya dinyamanakan. Ibu-ibu harus paham, lalakian itu kada kawalawas betinggal bini kada kawa. Sehari 2 hari mencari eta lawan apam tak. Kada kawa lalakian ini selama ada bininya nya mencari itu. Dan pian buai jangan sampai berucap pun laki kada dulak kah aja. Harusnya pian jadi bini bersyukur ketika laki pian katagihan ampun pian. Bersyukur buai. Nang jadi masalah itu laki pian kada benapsu lagi wan pian. Diandakakan higa muha ya nang tunjulnya kada beliur lagi. Jauh jenya laki. Aku udah hendak ampun mau nek. Berarti ada apa dengan apam itu ada apa? Aku kada tahu lanji malam ini udah tahu ada serbujur juga kayak apa. Harusnya bibinian tuh bersyukur, jangan mau ucapi laki orang itu terus diugay kada dulak kah, kada ada bedudulakan nang kakak itu. Bahkan kami hendak menambahi lagi apamnya. An mau tuh aku muar bener. Lah ingatakan boy, ingatakan pokoknya bila laki hendak rii itu kewajiban pian. Kalau perlu jangan laki minta, pian menawari. Tuh hendak goreng nih bulik di acara nih beberasih batis dibasuh ya beudo lah muha dibasuh. Kalau hendak pakai krim malam dulu sudah sarabannya dikasai-kasai, minyak harum sudah sarabannya, sudah pakai nih vitamin bibir sudah, hendak goreng nih lengkap sudah pakaian beginco ala kadarnya ya vitamin bibir tadi kawannya tah harum sudah awak. Ibarat nang laki ada gula batu dikucuk dulu sementara supaya artinya muntung tuh bagus kayak itu nah. Mbahnya berabah pian laki masuk ke kamar yang nih ulun sudah siap nak goreng dah malam ini nih ulun dipakai kada tawari laki jaja laki hadangi kok ke kamar mandi. Nah siapa lagi lapangan kayak itu orang karena pesawat sudah hendak mendarat. Bila jenya laki kada aku lapah awak kita guringan aja guringan kayak itu orang dengar lah telinga minang nganga aja kebian. Nah kayak itu buai lah. Jadi insya Allah buai laki itu kada tak lain. Adapun bagi lalakian nang takutan bininya serong, nang takutan bininya selingkuh, kan banyak lalakian wah ini binian selingkuh banyak lah. Kadang-kadang bibinian tuh bisa main bacetengan lawan lalaki lain di luar sana. Padahal inya balaki haram itu hukumnya. Mahianati laki itu haram itu. Supaya bini kada benapsu lawan lalakian lain, ada amalannya lalakian lain. Apa amalannya itu? Rambut bini kita tadi diambil. Entah inya rahat guring, tatak rambutnya sedikit. Atau inya besuroi ada rontok ambil imbah itu rambutnya disirau. Arti disirau dibakar disalukut, rambutnya disirau sampai jadi habu. Bila sudah jadi habu pusutakan ke kepalanya ampun kita nih. Nah pusutakan gitu nah. Ini sudah jadi habu loh pusutakan. Ini dalam kitab ini bujuran ada nambah gayaan kada. Nah pusutakan di kepalanya pusutakan. Imbah tuntung dipusutakan di kepalanya bawa berhubungan badan waninya. Jadi pian menyirau rambut itu pas hendak berhubungan badan pusutakan di kepalanya berdahulu masukkan. Bila sudah itu tak masuk insya Allah hati bini itu ditutup kada benapsu wan lakian lain selama ada kita. Jadi kita aman ninggalkan kemana-mana nya kada pacang serong. Nah kayak itu lalakian aman bujur kayak itu nah. Aman bujur pon napa usuk
ampun laki, ampun laki digunting juga. Berarti sekira-kira laki ini kada selingkuh, sekira laki ini kada mendua kayak itu. Oh, ulun boy mulai dahulu sampai hari ini kada tetamu tetambahnya. Kada tetamu boy tetambahnya. Jadi munnya laki itu bina kisir-kisir hendak babini bini kan ranai. Bapak bela lapah daripada inya bezina apa? Nih daripada maangkot jable. Baiknya kawin, nyata halal. Kayak apa bo akur aja kah? Ya Allah palang-palang terus naik. Allah ayah bae begaya ulun begaya aja pangulun tahu pada pian tokaras bener. Percuma juga pangulun bicara mahnang kakak ini daripada baremian aja. Baremian ulun tahu pian kada mungkin cuma izin akan laki kawin. Kada mungkin juga karena karas mati pang. Tapi pian kada mencoba belum. Padahal kan madu tuh manis kada? Mana? Napa? Kada hakon madu. Pahit lah. Ya Allah, bini siapa gerang nih? Bini siapa? Ayah begayaan, celah begayaan. Mana kisahnya tadi ya? Ada kisah Rasulullah belum nah? Benam rambut tadi kah? Nah itu tatamba supaya binian kada salingkoh dan itu ada di dalam kitab. Nah hadirin sekalian rahimakumullah. Siapa itu Nabi Muhammad? Sebagai kaum muslimin yang mengidolakan Nabi Muhammad, yang menjadikan Nabi Muhammad sebagai juru selamat, masa iya artinya kita kada kenal dengan Nabi Muhammad? Kita wajib mengenal siapa itu Nabi Muhammad. Kira-kira lamun ulun manakuni pian kawa kada pian menjawab. Siapa abahnya Nabi Muhammad? Siapa bo? Kan kada serentak jawab. Siapa abahnya Nabi? Siapa mamanya Nabi? Aminah. Siapa kainya Nabi? Abdul Muthalib. Siapa pamannya Nabi? Abu Talib. Lain pada Abu Talib siapa? Nah, Nabi itu banyak bisi paman. Hamzah paman Nabi, Abbas paman Nabi, Abu Lahab paman Nabi. Siapa acilnya Nabi? Nah, ada tahu acilnya Nabi? Acil Odah. Bini paman Birin ngentok. Siapa yo acilnya Nabi? Acilnya Nabi siapa ya? Ada yang tahu? Boleh acung tangan yang tahu acilnya Nabi? Boleh? Ada yang tahu? Siapa bo? Kada tahu kah? Makinnya hadran, makinnya ada. Ya Allah, acil. Datang di mana hadran ada ngarannya Bahari? Ada. Ada yang tahu nama acilnya Nabi? Boleh acung tangan? Pon Sopiah bujur Sopiah Juleha nang itu dahulu nang orang muntai itu ada semalam keluar datang cuma nomor HP-nya ada dapat belum tuh bagaya percaya hungang bener kayak aku tahu bener hawan Juleha nento apa acilnya Nabi tadi siapa ngarannya? Sopiah. Ngatakan tak Sopiah. Aja orang Banjar Sapiah jarajan. Sapiah. Sofiah tuh acilnya Nabi. Nanti harus tahu nih tuh. Bini Nabi berapa jumlahnya? Bini Nabi berapa? 4.
Berapa jumlah bini Nabi keseluruhan? 9 kurang masih. Berapa? 12 ya Pak. Tambahannya bini Nabi itu 11 ya. 12 ya pas ekongnya. Allahu Akbar. Bini Nabi itu 11. 2 meninggal berdahulu pada Nabi, yaitu Siti Khadijah lawan Mariyatul Qibtiyah. Nah itu meninggalnya terdahulu pada Nabi. Tapi Bapak Ibu, Nabi kada pernah bamadu selama Khadijah ada. Satu-satunya toh bini Nabi. Imbah Khadijah wafat hanya sidin bamadu. Itu. Nah sisanya 9 ikong itu wafat sesudah Nabi wafat. Yang 9 nih. Ya Najar Aqidatul Awam Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Sofiyatun Maimunatun wa Romlah Hindun wa Zainabun kada Juwairiyah. 9 ikong. Aisyah, Hafsah, Saudah tadi, Maimunah, Ramlah, kan sampai 9. Itu bini Nabi nang wafat sesudah Nabi. Harus tahu kita. Harus tahu kita. Nabi Muhammad itu buai bisi bini banyak sidin adil benar. Adil benar sidin tak? Adil luar biasa. Aisyah tuh pernah betakon. Kan bini Nabi 9. Ini khusus gesan Nabi lah, umat kada boleh. Umat 4 jatahnya. 4 tuh gin dapat untung benar. Karena ilustrasinya kayak ini nah. Nah, ilustrasinya kayak ini nang 4 toh. Ibu jari ini bini pertama. Mulai ibu jari hendak meloncat ke telunjuk, jauh kada? Lapah kada? Maok kada? Maok. Tapi bila sudah dapat meloncat ke telunjuk, hendak menigai nyaman, taparak meloncatnya. Bila dapat 3, hendak dapatkan 4, batajun je sedikit dapat 4. Inya rumusnya perjuangan di bini pertama tuh je. Bila lulus selesai, yang lain tuh gampang. Malangkahi yang pertama ini ya setengah mati. Ada nang artinya bepandir hendak kawin sampai ka mati gak ada kawin. Ya nang baya sakarat tuh buai kada kisah anu nah aja. La ilaha illallah jurang 6. La ilaha illallah 6. Jadi ada nama ngerti dibuat iakan sedotan kalau kau hendak nginom sekalinya menutup udah mau nah. La ilaha illallah 6. Ada nang paham babini anom kah? Jasiden hanyar mate mungol bener. Mbah nyambat mate jasiden tahandakan babini gak ada apa bini kan sampai ke mati tak bawa. Makanya boy kasihan laki mun ka itu bini kan rana pulang leh membuliki pulang ya Allah karas juga mangkalapi nih. Mana kisahnya tadi ya? Bini 2 bini Nabi khusus kesan Nabi tadilah khusus kesan Nabi. Aisyah nih buai pernah batakon wan Nabi. Ujar Aisyah, wahai Rasulullah, siapa di antara bini-bini pian nang paling pian cintai? Nabi ini terkenal orang paling adil. Kadada nang kawa menandingi keadilan Nabi Muhammad tuh kadada. Jadi jar Nabi, siapa nang kubari korma sebiji itu nang paling kucintai. Aisyah kan diberi oleh Nabi. Nabi memberi korma lawan Aisyah. Diberi korma. Dalam hati Aisyah, akulah bini nang paling dicintai oleh Nabi. Sekalinya dikumpulkan Nabi berataan 9 ikung nih dikumpulkan. Tapi Nabi itu datang dah tiap buah rumah dituntai sidin. Nabi itu rumah belain lah, kada desa rumah. Walaupun baparakan, tapi bebida rumah. Hafsah didatangi Nabi, Maimunah didatangi, Romlah didatangi, Juwairiyah didatangi. Semuaan didatangi, diunjuki kurma berataan. Kayak aja Nabi ku takuni semuaan. Siapa nang bisi kurma itulah biniku nang paling kucintai. Maka masing-masing bini Nabi mengklaim dirinya nang paling dicintai oleh Nabi. Sampai waktunya tak kumpulan. Jadi betakon
Aisyah nih, ya Rasulullah, coba buka pandir di hadapan semua bini-bini pian. Siapa bini yang paling pian cintai? Jar Nabi, bini yang paling ku cintai nang ada dapat korma sabiji dari aku. Ja Aisyah, aku pang nang dapat korma. Nih jenang lain, aku gina ada. Pas sama berataan. Artinya apa? Nabi tidak membeda-bedakan, semuanya dicintai oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu Nabi kita. Namunnya kita toh, kita mungkin condong ke salah satu. Biasanya kita kayak itu bini, misalnya bini tuha, ada bini anom, biasanya tak condong karena anom, karena na anom nih mesin hanyar, biasanya kayak itu kan. Tapi ada juga boe nang lebih condong kepada nang tuha, karena sidin memilih bini nang tuha nih bungas bener dah, nang tak anom tak uho dicare, nang kabungasannya tuh tak ke bawah. Jadi sidin tetap ya rancak wadah bini tuha, manggilir na anom tuh ala kadernya aja, karena na anom nih bungasnya di bawah standar. Nang pertama bungas bener kayak bidadari. Nah kayak itu tuh, paham lah bu, kedusahin paham dah bapak. Percuma julun tahu ya udah pian sarik kisah nang kayak itu tuh, tahu ya aku mbah ni bulik. Ah itu tuh. Jadi harus tahu siapa itu Nabi Muhammad, harus tahu siapa gerangan Nabi kita Muhammad. Beliau diantaranya disebutkan oleh Al-Habib Ali dalam Maulid Sidin, man bisakha wal wafata khallaq. Nabi Muhammad itu adalah orang yang memiliki sifat pamurah dan menepati janji kada suah bahianat. Dua sifat ini gin kawa kita mengamalkan untung benar dah. Kawa hidup ini kada pernah hianat tuh untung benar. Pian Bapak Ibu, bila hendak mengetahui kualitas orang itu bisa dipercaya apa kada, tes berurusan lawan kita urusan duit. Bila inya perhatian lawan urusan duit nang ada kaitan lawan kita, berarti orang tuh kawa dipercaya. Contoh berhutang, ji berhutang bang, karena insya Allah bulan kena bayar. Lihati sesuai kada wan pandirnya, sampai tanggal nang ditentukan bayar kadanya. Kalau orang itu bayar berarti kawa dipegang, itu orang amanah berarti. Kalaupun misal inya kada kawa bayar, inya beuzur, ji ulun jujur nah kada ada duit, kawakah ulun minta tempo pian undurakan lagi nang lillahi ta'alanya dasar kada duit. Itu berarti orang baik masih. Nang kada baik itu pian kada tahu manaho muha tagipak bahu ya kada marawa, padahal tuh hutang bungol benar. Bahari hendak berhutang menangis, imbah dihutangi kada tak tahu lagi lawan nama hutangi. Ada kisah bapandir, manisnya janjimu padaku mengalahkan manisnya madu. Manis bener pandir, surga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan. Sorga dijanjikan, neraka nang diberi iwan kita. Manis yang aku hayalkan, pahit yang aku rasakan. Hahayalan kita lakas saya bayar hutang, sekali ditagih maasahkan parang panjang. Nah nenek manusia wah ini tuh bila sudah bermasalah nang kayak itu ja arwah nini bahari sakale mayo tuh aja pilandok kana jaret. Jangan lagi kita jaret nang kedua. Berarti nang kedua bila hendak berhutang, orang kada mau hutangi lagi, jangan salahkan orang. Saurang jua nang mengkhianati. Manusia tuh sekali dikhianati, mungkin selamanya ia akan tidak percaya lagi. Bujur kabo. Nyeleh jiwe. Kayak itulah. Han, tuh Nabi Muhammad bersifat wafa. Nabi Muhammad bersifat sakha. Apa arti sakha? Pemurah. Dalam agama Islam itu ada 4 tingkatan Bapak Ibu. Ada sakha, ada jud, ada karom, ada ithar namanya. Sakha itu artinya mau memberi kalau diminta. Tok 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 tok.
sumbangannya Pak, karena ada orang minta mau memberi, itu namanya sakha Bapak Ibu, sakha. Pemurah juga tapi dimintai dulu hanya memberi, itu sakha ngarannya. Ada namanya al-jud. Jud ini memberi tanpa diminta. Orang kada meminta tapi sidin memberi, itu namanya jud. Melihat sidin nih situasi kondisi, oh sidin ini pinanya kada berduit Bang, langsung munjuki duit, nah itu jud namanya, memberi tanpa diminta. Ada namanya karom. Karom, al-karom, kaf ro mim, karom. Karom itu memberi dengan skala besar. Bila sidin tuh mau memberi, sekali memberi 500 miliar, 1 miliar memberi gonol. Nah jasidin cek cairakan 200 juta, itu orang disebut karom namanya, pemurah yang wani memberikan skala besar. Ada lagi yang lebih tinggi daripada itu, al-ithar namanya. Ithar itu mendahulukan orang lain ketimbang diri sendiri. Biar orang lain berduit, aku kada apa-apa kada berduit. Yang penting orang lain kanyang, biar aku kelaparan. Itu tuh ithar. Dan ini jarang ada di wadah kita. Tapi Nabi Muhammad keempatnya dimiliki sidin. Sakha ada di Nabi Muhammad, Nabi memberi kalau diminta. Jud ada di Nabi Muhammad, Nabi memberi walau tidak diminta. Karom ada di Nabi Muhammad, Nabi berani menggelontorkan dana dengan skala besar untuk perjuangan dakwah. Nabi wani bebebari dengan skala besar. Isar, Nabi mendahulukan orang lain daripada diri sidin. Orang lain kenyang hari itu semuaan, Nabi Muhammad kelaparan sakeluargaan. Adakah orang di wadah kita nang kayak itu? Kadada Bapak Ibu, kadada, ulun gin kada sanggup. Sampai tingkat sakha itu sudah untung. Sakha itu sudah untung. Mau memberi kalau diminta, untung sudah. Untung. Yang penting mau memberi. Hidup tuh jangan seke. Ngertilah seke, di orang Bugis seke. Ini orang seke, ya Bugis. Tahu seke? Pamalar, angkin berajut, pamalar. Ngarannya orang Banjar na nyambat je orang Bugis seke je orang Banjar ini orang sake ya. Ini orang sake je, sake je saya kok. Iya ikam sake je. Kalahian sake. Orang Banjar ini tak dengar sake lo mau kayak otaknya. Seke pamalar. Jangan hidup tuh pamalar. Belajarlah terus menyumbang, belajarlah terus bersodakoh walaupun nilainya masih kecil. La tastahyu min i'ta'il qalil janabi. Ikam jangan supan menyumbang sedikit. Jangan supan Pak walaupun 2000 nang disumbangkan, jangan supan, nang penting ada. Bila cilingan lalu buati jangan dicilingi. Ini cilingan lalu cilinginya wara. Bah, iya. Ulun buai meneliti di mana-mana. Jar ulun menyimpulkan duit nang paling banyak membawa orang ke sorga gambarnya tuh 3 macam. Gambar Cut Nyadin, gambar Husni Tamrin, lawan gambar Dr. Idham Khalid. Ini duit nang paling banyak membawa orang masuk sorga. Cut Nyadin berapa bawa? 1000. Husni Tamrin Bang berapa? 2000. Dr. Idham Khalid berapa? 5000. Bisa juga kah maitihi gambar pahlawan di duit torajen? Orang diitihi siapa? Pahlawan saurang. 3 macam nina duit yang paling banyak membawa orang ke surga. Amun insinyur Juanda jarang ada di masjid. Berapa insinyur Juanda? 50 ribu. Soekarno Hatta makinnya takune kaum hari Jumat tok banyaklah kira-kira Soekarno Hatta di Cilingan. Ada harapan. Survei sudah membuktikan di mana-mana kada di Kalua, di Mangkalapi ini kan sama juga. Takune kaum ngada caya. Mun di Kalua tuh hudahnya dah bila hendak berhuruf duit pacah datangi kaum pasti banyak 2000-an.
Pokoknya hari Jumat tuh kaum berapa tak kumpul 2000-an. Nih ada aja 500.000. Sini mau rupiahnya. Ketahuan berarti jamaah tuh banyak nyumbang 2000. Bahkan malaikat tuh hafal tuh mau 2000 aja malaikat. Dan manusia ini buai memang wataknya bila memberi itu hingga hendak sedikit, tapi mun diberi hingga hendak banyak. Itu watak manusia. Coba ulun batakon wan pian nah, kalau pian diberi Tuhan rizki 2 lembar duit, ada 10.000, ada 5.000, kira-kira kalau dihadapkan dengan kotak amal, yang masuk kotak amal yang mana ya? Jawab jujur aja, ada usah berdusta. Kira-kira 5.000 apa 10.000? 5.000. Rata-rata manusia kayak itu. Mestinya bila rezeki bertambah, sedekahnya makin bertambah dong. Misal pian dapat duit 3 lembar jadinya 10.000, 5.000, 2.000, kira-kira yang masuk kotak amal yang mana? Aneh lah aturannya. Bila rezeki itu bertambah sedekahnya ini bedikit. Waktu 15.000 mau menyumbang 5.000, pas berduit 17.000 harau 2.000 dan disumbang. Harusnya mun 17.000 7.000 dong masuk kotak amal, kan kayak itulah harusnya. Tapi ala kulihal inilah manusia. Tapi untung juga mau memberi daripada namparai lalo. Namparai lalo tuh cilingan. Lalu wakannya wara. Dicilingi wara, cilingan dicilingi wara. Nasib aja pangja cilingan aku nek. Jangan kita kayak itulah. Ayo menyumbang walau sedikit. Tapi mun Tuhan memberi rezeki kita banyak, banyaki juga menyumbangnya. Ini akhlak Nabi Muhammad Bapak Ibu. Nabi Muhammad tuh pemurah bener orangnya, apa aja diberi sidin. Dan ini ditiru oleh ulama-ulama. Bahkan salah satu jalan paling cepat untuk jadi wali bersifat pemurah. Orang pemurah ini Bapak Ibu, Nabi menyebutkan dalam hadis, ittaqu da'watas sakhi, ya Nabi, takutlah kalian terhadap doa orang yang pemurah. Fa innahu mata asara akhazallahu biyadih. Orang yang pemurah itu apabila inya terjepit, inya merasa kesulitan, inya merasa dalam keadaan terhimpit, Allah langsung mengambil tangannya untuk membebaskan inya daripada masalah itu. Makanya orang pemurah itu doanya pangabulan. Lihat Habib Soleh Tanggul, apa aja disambar sidin kabul karena sidin pemurah. Lihat Abah Guru Sakumpul, kenapa doanya pangabulan? Sidin pemurah. Berbagi-bagi ini nah luar biasa sidin. Apalagi sudah berbagi wan habaib lawan bini-bini tuan guru. Peguruan sidin nih meninggal dah. Bini guru masih hidup. Itu bini guru tuh di dalam tanggungan Abah Guru Sakumpul. Bayangkan pian. Habaib nih sudahnya dibari, syarifah dibari. Nah itu sidin kena melihat orang susah dibari. Bahkan saking pemurahnya guru tuh menggelontorkan duit sing banyakan tuh kada asaan sidin. Hakun artinya menyumbang sekian ratus juta bahkan sampai MM-an. Ada apa ya sidin? Karena duitnya banyak. Duitnya banyak, sedekah sidin banyak juga. Ada kita kada hanya 17.000 kada lulus dah. Bayar 15.000 wane nyumbang 5.000. Bayar 17 2.000. Jatuhan nih orang kada lulus. Aku kada hendak monjoki banyak duit. Banyak berduit tatap pamalar. Nah jangan kayak itulah. Mun kita nih diberi Tuhan banyak duit, ayo jadi orang pemurah. Bisa-bisa malihati sikon di benua tuh nah. Bilang bagi zakat orang kampung didahulukan. Itu orang. Ini orangnya artinya berdiam di kampung sini, berbagi zakat jauh benar keluar. Luput orang sini nang berdahulu. Orang sini kena sedekah na diitihi di mana siapa nang patut. Oh ini tuha kada begawi lagi. Nah saben minggu nah itu saben bulan kah ada nukar sembako untuk berbagi gasan janda-janda tua. Itu dibantu nang mana janda-janda muda kawine itu aja. Nang mana nang tuha artinya dibantu disantune, nang anom dikawin kawine dintah layau pulang. Begaya aja nginto. Jangan dianggap nih kok do ditatak-tatak. Han ya lo kok guru Yanur ini jadi dasar muntong pembarengan aja. Saurang nama memaham salah, orang begayaan. Nang kayak itu tuh menghibur diri supaya tatawa sedikit-sedikit kayak itu.
di sini barang tatawa di rumah kena masam pulang muha napa esok pacang bayar kredit pang kalau masam muha sini barang tatawa dulu kayak itu orang ini kok ada ditatak aku disambati di TikTok jadinya gigir orang menyambati ya am tuh jaya nur tuh ngalih aja saya kong kena ngomen di Yanur apa ngapakah hadangi hade akhirat hendak ku tagih itu pang siapa namanya nyembati ku tagih itu pang di akhirat tahu urusan melaran pahala nih tok tabungan itu melaran live streaming kan enak ada bagus ini berarti kadada di upload ke YouTube kadada aman aja berarti aman aja kisah babini tadi ya aman bener kenapa pun kenapa bo penakut kah kada hakon apa tahambur pance siapa yang tahambur pance pian kada tahuan ulun kah bini ulun tuh orangnya pasian apa jer ulun inggih jer inya kayak itu pun kisahnya wara pang kayaknya kisahnya wara bang bini ulun tuh penimburuan bang jangan artinya pian hendak orang befoto aja gininya bisa nimburu tapi munnya muha-muhanya kelas mendekati inya lah nyarinya sanget munnya tak bawah padanya ada apa apalagi nini rajin befoto nini rajin bila befoto bisa maragap cilaiwan ulun nah maragap nini cucuk kok jasedan maragap kayak itu dalam hatiku nini aku jangan nanom ku tahan nih entah nato bagaya jajua jangan dianggap bujuran ulun rancak boy nini itu befoto nang kayak itu ada nama pingkot di tangan ada nama ragap di pinggang yone jurang jangan terlalu parah cucuku jehe aja nini jurang ya karena anom bagaimana Allahu Akbar ampihan gila pon lagi kah batis ulun sakit ulun kadada bawa bini nentukang uruti kadada pon jakanya kawato ada pang di batu licin saya ikong baisihan jadi kada tapi lapah kayak itu nah itu begaya aja juga jangan dianggap pon amonnya apa amonnya di Mangkalape hendakkah melihat hulu barangnya muar bener aku bina ditatawari dah kayak itu menawari pang jadi ada salah lo melihat hulu mau pang hihi aja busia tukar kucing dalam karung sebagai ya aja bu jangan dianggap aja juga timbul pembekal mikirakan kena kayak apa aja bakal malam tadi jadi kagorojar camoham ada itu bagaya aja bagaya kada sanggup gue ulun menggilir ke Mangkalapi sini cuh bener kayak itu kada perlu leh ke Mangkalapi binian ya dibuka Banjar leh pulang deh mau juga binian deh ada ini bagaya aja lah jangan dianggap bujuran biar awas nang marakam lah kada boleh mau upload nih nah dia mau upload ke TikTok ulun kada rela dunia akhirat pokoknya maulah paguruan bakalahi bener wan bini gitu Allahu Akbar jadi aduh camoh bener biniannya sudah nang saurang disuruh membiniakan laki kada kon sudah nang ulun artinya orang laki pian dibiniakan biniannya itu sudah 4 kali dah bujuran 4 kali umak leh ya Allah
ulun ni boy alhamdulillah tarasae Jepang berataan nang bujang marasae nang banak saikong marasae banak dua marasae nggih bininya ngingin tuh cuma mulai bujang kayak itu nah lah ada paham lalu mangkalape ada jam 11 deh saya kira 2 menit gak jam 11. Jadi Nabi Muhammad ini orangnya pemurah bujur. Nah ini ditiru oleh para wali sifat seperti ini. Ayo kita meniru juga. Bila ada orang minta jangan kada dibari. Ulah peraturan Bapak Ibu dalam hati kita. Siapapun yang datang ke rumah kita meminta, jangan sampai tangan inya kosong keluar daripada rumah kita. Barangnya berapa kah monjoke? 10.000 kah 20 kah berapa kah? Kayak itu orang ini kada bila orang datang bememai kenalnya aja pagalengan kayak kayu bangkih bapi pinta bememai apa habaran kayak itu hati-hati lo pian mamamai orang minta-minta wa ammasaila fala tanhar lawan orang minta-minta jangan disangite jangan disarike kalau kok Nabi Khidir namanya nyamar sama main Nabi pian mungol bener aja pagelengan kayak kayu bangkih muak aja Nabi Khidir tiganya nyambati aku padahal Nabi Khidir ingin mengetes kekayaan orang itu bisa juga malaikat Israel menyamar bisa juga mamai mungol banget aja pagelengan kayak kayu bangkih ngejar awas aja Israel lekam tomat lagi ku cabut beri muar hati-hati lah ayo belajar pemurah minimal kita jadi orang yang sakho tadi mau memberi ketika diminta kalau bisa tingkatkan lagi jadi jud mau memberi walau tidak diminta kalau rizkinya tambah banyak jadilah orang yang karom artinya berani menyumbang dengan skala besar wani main 100 juta 200 juta setengah M menyumbang duitnya banyak itu. Nah, atau kita tingkatkan lagi seperti Nabi dan para sahabat mau mendahulukan orang lain diri sendiri kada apa-apa tadudi. Biar aja artinya orang lain kanyang, aku lapar kada apa-apa. Belajar sedikit-sedikit nang kayak itu. Nah, bilanya kita mau belajar kayak itu begambatan, insya Allah Rasulullah itu tambah cinta kepada kita. Kita ini sudah dicintai oleh Nabi Muhammad. Tapi saat kita mengkhususkan ada sifat Nabi yang kita turuti, insya Allah Nabi Muhammad lebih mengkhususkan cintanya kepada kita sabarataan. Mudahan kau ma'amalakan barataan. Semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, selamat barataan dunia sampai akhirat, anak cucu solehin solihat. Mudahan kita masuk surga tak kumpul lawan Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan, minta rela amun ada salah ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.